Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunya wad din. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, kita telah sampai ke malam pertama bulan Ramadan pada hari ini. Dan Alhamdulillah, kita bertemu dalam tazkirah atau tausiah Ramadan yang insya-Allah akan disampaikan secara online dari laman Facebook Masjid Al-Mawaddah. Dan program ini akan diadakan pada setiap malam bulan Ramadan dari hari Isnin hingga Jumaat pada jam 8 malam insya-Allah. Yakni sebelum kita memulakan tarawih bersama keluarga kita. Dan saya berharap semoga wadah ini memberi manfaat buat kita bersama keluarga di rumah sepanjang bulan Ramadan ini insya-Allah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, bagaimana persiapan Ramadan kita tahun ini? Saya harap semoga kita semua telah membuat persiapan yang rapi untuk menyambut bulan barakah ini. Dan yang lebih utama, semoga kita semua sihat dan di dalam lindungan dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ahlan wa sahlan wa marhaban ya Ramadan. Begitulah tajuk kegembiraan kita menyambut kedatangan Ramadan. Bulan yang sama-sama kita tunggukan, yang sering kita impikan dan bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala sejak dari awal Rajab lagi, untuk kita diketemukan dalam bulan Ramadan yang mulia ini. Semoga kita semua dapat meraih ganjaran yang sebanyaknya di bulan barakah ini. Maka oleh itu, janganlah kita sia-siakan kedatangan Ramadan ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, Ramadan tahun ini merupakan satu Ramadan yang mungkin berbeza seperti mana yang pernah kita lalui pada tahun-tahun yang lalu. Kerana kita hari ini diselubungi dengan ujian Allah Subhanahu wa taala, yang mana kita akan berada ataupun bekerja dari rumah, dan anak-anak kita juga akan belajar dari rumah. Kita tidak dapat hadir bertarawih di masjid, bertadarus bersama teman-teman, tiada iftar, qiyam dan bersahur di masjid seperti tahun-tahun yang sudah. Dan para sukarelawan juga pun turut merasa sedih kerana tiada lagi gotong royong menyediakan iftar dan bubur di masjid dan sebagainya, amalan-amalan ataupun perkara-perkara yang sering kita lakukan bila tiba Ramadan. Maka insya-Allah dalam tazkirah yang ringkas ini, saya ingin berkongsi ataupun mengajak sama-sama kita membuangkan rasa kesedihan ini. Saya ingin mengajak kita sama-sama membina fikiran yang positif. Kita berbaik sangka dengan ujian-ujian Allah ini. Kerana mungkin di sebalik ujian ini ada hikmahnya yang tersembunyi, yang Allah hendak ingatkan kita dan mendidik hamba-hambanya agar selepas ini kita akan jadi hamba-hambanya yang lebih bertakwa insya-Allah. Maka apakah langkah-langkah yang wajar kita lakukan sekarang agar Ramadan kita nampak keceriaannya? Jadi yang pertama, kalau dapat saya sarankan, marilah kita ubah suasana rumah kita. Kita jadikan rumah kita tahun ini seperti masjid. Kita hiasi rumah dengan ruang salat yang selesa. Kita semburkan dengan wangian-wangian yang harum agar suasana ini menambah semangat, keceriaan dan keselesaan untuk kita bersalat.
dan beribadah berjamaah di rumah bersama keluarga. Dan bila mana hendak beribadah, maka kita yang lelaki bersedia ke depan sebagai imam. Dan sekiranya ada anak lelaki, kita lantikkan beliau menjadi Bilal. Bersiaplah dengan pakaian yang cantik dan bersih. Bersiap seakan-akan kita hendak bertarawih ke masjid. Dan kemudian ahli keluarga yang lain bersiaplah sebagai makmum tetap. Makmum tetap kita sepanjang bulan Ramadan ini. Dan kalau kita dapat aturkan tugasan-tugasan dan program Ramadan di rumah dengan sebaik mungkin, kita aturkan mulai daripada bersahur, salat berjamaah setiap waktu, hingga kepada penyediaan berbuka sekeluarga, bertarawih dan bertadarus bersama. Dan bersama keluarga juga kita sama-sama tingkatkan ilmu dengan mendengar tazkirah-tazkirah ataupun tausiah-tausiah dan ceramah-ceramah agama yang diadakan secara online dari merata masjid di Singapura di media sosial. Dan kita meraih manfaat daripada program-program tersebut, insya-Allah. Dan dalam bab tadarus pula, sekiranya kita tidak mampu untuk membaca surah-surah yang panjang, kita bacalah surah-surah yang ringkas yang boleh kita membacanya setiap hari bersama keluarga kita. Sebagai contoh, kita ambil surah-surah yang lazim yang kita baca, seperti surah Yasin, atau baca surah yang pendek daripada itu, seperti surah Al-Insyirah, atau apa-apa surah, hatta surah 3 kul sekalipun tidak mengapa, ataupun satu kul sahaja, yakni dalam surah Ikhlas, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kita bacalah 3 kali surah Ikhlas ini setelah selesai kita salat bertarawih dan witir bersama keluarga sebelum mana kita bersurai. Tak apa tuan-tuan dan puan-puan, walaupun pendek, walaupun ringkas, insya-Allah ada pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka tuan-tuan dan puan-puan, marilah kita jadikan Ramadan ini penuh keceriaan dengan beribadah bersama keluarga di rumah. Kita masak bersama, makan bersama, berkemas semuanya bersama keluarga yang tersayang, insya-Allah. Tuan-tuan dan puan-puan sekeluarga yang dikasihi, begitu besar kelebihan ibadah puasa dan ibadah yang lainnya apabila dilakukan dalam bulan Ramadan ini. Apatah lagi kalau kita dapat memimpin keluarga kita bersama dalam melaksanakan ibadah puasa ini. Seperti mana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim, yang bermaksud, barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan dalam keadaan keimanannya dan mengharap pahala, maka dia akan diampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Ataupun dalam hadis yang lain, Rasulullah juga bersabda, barang siapa yang mendirikan, kalau hadis pertama tadi barang siapa yang berpuasa, tapi dalam riwayat yang lain dia mengatakan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang mendirikan, yakni menunaikan salat di bulan Ramadan dengan iman dan mengharapkan pahala, maka dosa-dosanya akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kedua-dua hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Maka insya-Allah tuan-tuan, marilah sama-sama kita dan keluarga kita merebut peluang keemasan di bulan Ramadan ini dengan melaksanakan ibadah puasa dan ibadah-ibadah yang lainnya secara tekun dan istiqamah. Kita berdoa dan memohon keampunan dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dan mungkin inilah hikmah dari ujian Allah Subhanahu wa taala. Kalau tahun-tahun yang sudah kita bersama keluarga bertarawih di masjid, dipimpin salat oleh imam masjid, mungkin tahun ini Allah ingin melihat kita sendiri yang memimpin keluarga kita. Allah nak lihat kita bersama keluarga
memohon keampunan kepadanya. Dan mungkin Allah nak memperbaiki hubungan kita sekeluarga. Allah nak lihat betapa kesungguhan kita memimpin keluarga kita memasuki syurganya kelak. Masya Allah, indahnya hikmah di sebalik ujian Allah ini. Maka tuan-tuan dan puan-puan, marilah kita sama-sama memohon. Kita sama-sama memohon semoga Ramadan tahun ini akan lebih bermakna buat kita sekeluarga, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Insya-Allah cukup sampai di sini tausiah Ramadan saya malam ini. Semoga diberkati masa kita ini dan berjumpa lagi di malam-malam Ramadan yang seterusnya, insya-Allah. Maka sebelum saya mengakhiri tausiah ringkas ini, sekali lagi marilah sama-sama kita mengangkat tangan memohon doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah, Ya Karim, Ya Rahmanu, Ya Rahim. Segala puji-pujian hanya untuk-Mu, Ya Allah. Selawat dan salam buat Rasul-Mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sekalian ahli keluarga dan sahabat-sahabat baginda. Ya Allah, berkatilah dan rahmatilah kami sekeluarga di bulan Ramadan yang mulia ini. Ampunilah segala dosa-dosa kami. Ampunilah segala dosa-dosa kami. Ampunilah segala dosa-dosa ibu bapa kami dan rahmatilah mereka berdua, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, bersihkanlah hati kami dari segala sifat yang Engkau murkai. Berilah kami kekuatan, berilah kami kesabaran dalam melaksanakan ibadah puasa tahun ini. Tiada daya dan upaya kami dalam melaksanakan ibadah dan kebaikan melainkan dengan pertolongan dan bantuan-Mu, Ya Allah. Ya Allah, Ya Karim, seperti mana Engkau kumpulkan kami di rumah sekeluarga pada hari ini, semoga Engkau juga akan kumpulkan kami sekeluarga di dalam syurga-Mu kelak, Ya Allah. Ya Allah, terimalah segala amal ibadah dan kebaikan kami di dunia ini. Semoga menjadi penyebab kami sekeluarga mendapat rahmat-Mu di akhirat kelak. Ya Allah, berikanlah kebaikan buat kami di dunia mahupun di akhirat. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jadi mari sama-sama kita tutupi tazkirah kita pada malam ini dengan sama-sama kita baca tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.